Somos un grupo de mexicanos y mexicanas que vivimos en Toronto, Canadá. Y nos ponemos en los zapatos del otro por las víctimas, los desaparecidos y los muertos en esta sucia guerra y la violencia. Desde Canadá estamos aterrados por la violencia que pasa en México. 50.000 muertos, 10.000 desaparecidos y un feminicidio. En México estamos en una situación de emergencia. En los últimos años se han registrado más de 50.000 muertes y desapariciones. No podemos continuar así. Tenemos que cambiar la situación y el cambio empieza en cada uno de nosotros. Me pongo en los zapatos de todos los mexicanos y todas las mexicanas que han perdido la esperanza en esta guerra sucia en contra del narcotráfico en todo el país de México. No más sangre. No queremos más sangre. Madres, hermanas, tías, hijas que han perdido algún ser querido en esta guerra que ha cobrado tantas vidas inocentes. Esto gracias a la impunidad y la corrupción de un gobierno. Porque tenemos a la gente más solidaria, porque tenemos un país rico en recursos naturales, porque tenemos un país rico en cultura y tradiciones. Queremos un país donde todas y todos los mexicanos puedan vivir en paz y armonía. Estar conscientes de que nuestras acciones nos pueden llevar a un cambio mejor, en armonía. Volver a creer que podemos tener ese México sin violencia, sin sangre, sin todas estas cosas tan tristes que están sucediendo todos los días, creo que sí se puede. La unión y la empatía entre todos los mexicanos es la clave para hacer sonar nuestra voz. Una voz harta de injusticia, violencia y corrupción. Juntos recuperemos México. La riqueza más grande de nuestro país es su gente. Unamos esfuerzos para un México mejor, donde la paz y la justicia llegue para todos. Eso solo será posible si cada uno tomamos la iniciativa de ser el cambio. Por eso, te invitamos a que te unas a esta red global de justicia y dignidad. No más sangre. Ponte en los zapatos del otro y únete. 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 Únete al movimiento por paz, por justicia, por dignidad, por México. Ponte en los zapatos del otro.